Napalabas, simmangpet ni Hidon, ijay saguday, ket tinamag na ni Tamar no sa dino ti ayan ti inana. In rason met ni Hidon asin murot ka ni Mr. Garcia ijay syudad, ket napamati na daytoy. Kabayatan na, nagtuloy ti panang parparigat da kulit o ni Gunday, agingga akim mapsut unay daytoy. Binilin ni kulit o dagiti kakadwa ni Hidon alalaki, asiguratuan da anagsatanan daytoy, sakbay apanawan da. Itagagayem, tinggan nyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Kalaleng! Makamu kayon iti bangkay dayta babae. Basta ipasigurado yung anagsatan, sakbay apanawan nyo. Buen Boss Pangulo! Kasi tinakunakon, ited to ni Hidon ti udi na atangdan nyo, ket nayunan ng tupay. Buen Boss Pangulo! O sige, umuna kamin. Ket agyan kayo ditoy, aging gainton bigat. Makamu kayon iti bangkay dayta babae. Buen Boss Pangulo! Sigurado ang matay daytan. Iso ang makamu kayon iti aramidan nyo kenkwana. Awanan bibiyang ko. Akliw, Intan. Intan parbangon tulangan, Pangulo. At amat inaramid mo, linong tayo. Maturog tanditoy. Abangan mo, damasabat na abwaya, Pangulo. Kat alon-unan na ta. Saan ka di nga do, ti buhaya di ti amyanan, Pangulo? Mabutungak. Amangan no sikbaban nak ti buhaya. O sige. Inton parbangon nga rudon nga agawit ta, Akliw. Pangulo, agringkan. Agtatarao kan dagiti abuyo. Hintan, Pangulo. Agawit kan. Ayan dagiti kakadwata. Nakaturog da pailaeng. Ringa mi data bilinak ida. Masken asiguraduan da pay anatayan ni Gunday. Sakbay apumanaw da nitoy. Uy, Pangulo. Ringak idan. Nawanda kulit o kanakliw. Kasanuitan, napaisamat tanday ta babae. Kitain tayo mananembag. Napaisan! Naglami isin ti bagina. Sigurado ka? Wen, panyataramidan tayo. Sige, rokatan tayo. Bayan tayo latan anak kadasay iti daga. May mete kastan. Tapno pagbibinggawan lagi tinarungsot ngayop. Saan tayo kading itanam? Saanan? Ala, rokatan tayo. Tapno maidasay iti daga. Pangulo. Anya nga tan ti mapasamak. Tanihidon itan ti Pangulo. Saan asika? Anya ko mo ti mapasama. Apay ngamin, asaan pay lasik ka ti Pangulo? Sana balen. Tinapatag ket nakabalasa. Ken tinapatag. Ket sumaya at itan ti panagbiagta. Sa bagay Ala, patarayin takit din ti kabalyuta. Tapno darasta makadano ni Diyos Aguday. Wan, Pangulo! Hey! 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 Ya! Hya! Hya! Nakman kita enjay pakat ko hasilaw. Tamang ano at dakit di mo't nahala na. Imbagla asidain mi kiniamihan. Adalat tadagiti atap nga ayop iti bakir. Iso nga adalat ta maalay ti silaw. Ada nakadasay ijay Apay nga ada nakadasay ditaw. Asit takman. Sino day tatao? Ano nga tatin napasamak kinkwana? Atay tana. Apay akas tatin lang Ay, kita man no si bibiyag pay. Sigurado kayo kada na tayon di babae. Sakbay a pinanawan nyo di bakit. Wen boss,
Ket sigurado arin ang rangkayan nagitinarungsot nga hayop. Itanam mi ko ma. Ngam awan mo ti aramatan miya pagkali. Ngam sa nabali, tanatayan, boss. Nasayaat. Sige. Itid kunti udik kada kayo. Ha, agyaman kami, boss. Kat nayunak pa'y. Agyaman kami manan, boss. Adan to pa'y paramid ko kada kayo. Iso nga aguray kayo laeng. Wan, boss. Kat iti kabiitan apanawan daytan. Agur-uray kami lata, boss. Amom lata tipang kita am kada kami. No bilang lang. Wen, kat aguray kayo laeng. Nalpasa kon anaginaw, Gab. Inna kon aglaba iti lampin ni Malta. Tulungan kan. Saanon? Siya kon timang susuon iti batya. Tulungan ka. Tap na malpas sa dagos. Sige man laangan. Alang rod. Inakbagkatan ng tilalabaan. Nakaturugan ni Malta. Da kayo pala ang timakamukan ko na. Tainakbit aglaba. Da kamin kinigab ti aglaba, anti. Ala, intan, Gab. Wen anti. Da kamin kini Raquel. Sikan ti makamo kini Malta. Anya? Mabitlaeng. Tay nakalaan ng tilalabaan. Daman madlaw ko kadagiti dua, linaya. Dagab ken Raquel. Anya dayta ang kalbangsalan. Apay nga'y akaslamet adda nagkinawatan da. Ha? Apay nga'y asabali ti madlaw ko kadakwata. Kaslamet adda nagkinawatan da. Anya? Apay, kumusta dagab ken Tamar? Awan mo ti amo kaparikot kadakwada, uncle. Apay nga ro da kaslad da relasyon da Raquel ken Gab. Ha? Kasaritam to man ni Gab, linaya. Ta saan ang mabalin ti aramidon na? Uncle, Saan ang mabalin a paggidanan na da Raquel ken Tamar? Maday, ti kasta. ala, bayam ta kasaritak to ni Gab, uncle. Aday ta. Nalpasan ti panaglabata. Talaga nalaing ka nga aglaba iti lampin, ah. Wen sakpay ti kunam. Lampin laeng. Sabali ti lampin. Ken sabali mo't dagiti badong. Tadagiti daddo maababbaro, wano babbalasang, kit di da kayat ti aglaba iti lampin. No siya, kabalat. Nang runa pay. Taading kumati akin lampin. Kasta ti mayan. Kan bilibak mat kan ka. Takayat mo alabaan dagiti lampin ni Malta. Apikit din asaan. Kat kaslaading kumutan. Ngamin, imbilang kayon akas kamang ti pamilya. Agyaman no kasta, Raquel. Uray ni Auntie Linaya. Kastamat ti kunana kanya. Aka mga kunti pamilyayo idipay laang. Pudno day ta kunam, Raquel. Ala, intang dan. Sakbay asumit na. Siya kun ti agluto, Raquel. Taamo ka na banog kayo ang naglaba ka ni Gab. Saanin, Auntie Linaya? Siya kunti agluto. Tulungak latan ni Raquel, auntie. Tapno na dardara sa malpas. Anya? Ngam, nabanog kayo ang naglaba. Saan mat nga ado jeli nabaan mi, Auntie? Iso asaan kami anabanog? Ala, makaamu kayo nga rod. Wan, Auntie. Sige, tagluto kamin. Ayabanda kayong tulatan no makaluto kamin. Ala nga rod, tainakitaan ni Malta. Huwan nga agpaiso. Nadagkat launay dagiti dua. Akas lakit din, adda nagkinaawatan da. Naitulod mo ni Raquel iti pagnanaadan na? Wan, auntie. Medyo na ibayagak. Takinasarsaritak pa'y dagiti padami amang isursuro. Sige. Kaya't ka kumamakasarita na imbag. May papanitian niya, auntie. May papankada kayo adwa ka ni Raquel. Adda ka din nagkinaawatan nyo? Ha? Ne, awan, auntie. Sigurado ka kadi? Wan, auntie. Nadlaw ko ngamin anadagkat kayo launay iti tunggal maysa. Iso ako nak nga amangan no adda nagkinaawatan nyo.
Awan, auntie. Nasingit kami lang agpagayam kini Raquel. Nasaya at no kasta. Ngamin, pampanunutak ni Tamar. Amangan no masaktan. Amo ni Tamar, anasingit kami kini Raquel. Adda pa nagtalak na kanyak, auntie. Nasaya at nga rod no kasta. Ala, awan nga rodan ti parikot. Kat pasensya kan iti panagdamag ko, Gam. Maawatan ka, auntie. Sige nga rod, mapankamutan aginan na. Kat agyaman ak iti tulong yo kanya. Siyak itan ti Pangulo diti Saguday. Kat naipakaamok daytan kadagiti taga Saguday. Impakita kadakwada ti pinirmaan ni Pangulo Gunday. Maragsakanakken ka, idol. Kat ita, agnanaed akon iji balay Pangulo. Tinaikarya pag naedan ti Pangulo ti Saguday. Rumbong lang, idol. Di na kam kadi alayan nga agnaad ijay. Alain kayo kani Akliw, Pangulo Kuligo. Gaputada kayo tinang tulong kanya. Tapno agbalinak a Pangulo. Nasaya at launay, hidon. Iso sige, mabalin yun ti umay ijay balay Pangulo. Kat ijayan ti pagnaedan nyo kani Akliw. Uwan, hidon. Talaga nga umay kamin agnaad ijay. No hasta Pangulo Kuligo. Makipagnaedan iti balay Pangulo. Uwan, isungalan tanda kiti kausta. Tamapanta ijay, itamot laeng. Sige Pangulo. Mapadasan tamot lang ti agnaed iti nagpintas a balay. Napayagan na nagrigrig at takliw. Isu akan ito manen, tapno agbiag taan arangay. Wan Pangulo Kuligo. Ala, agawan tangalaan dagiti kausta. Tamapanta iti balay Pangulo. Hedon, anya ti kayat asawan da ito'y. Apay nga adda dito'y balay Pangulo, da Kuligo ken Aklew. Apay nanasuan. Adda ka di parikot iti dayta? Saan narumbang agnaed da dito'y. Nanasuan. Naawan tinasken nga aramidom ditoy. Mabalin mo ti pumanaw. Ha, Saan ka mangsinga kadagitag trabaho ditoy? anya. Rumuar ka nanasuan. Saan ka nga agsubsuble ditoy? No saan ka akasapulan? Anya. Apay nga da ka dito'y balay Pangulo, Kuligo. Kan naglastog itan ti taktakder mo. Apay, bakit suwan? At di parikot mo, maipapan iti dayta. Agdamdamag akla, no apay nga da ka dito'y. Pues, tapnoy bagakken ka. Tituy akon nga agnaed. Anya. Pinagnaed nak ditoy ni Hidon. Gapo tasyak kano ti ama ni Tamar. Anya. Ita, adda ka ti parikot mo, may papan iti dayta, bakit suwan? Ha. Ala, pumanaw kan. Sikat ti saan ama ikari ditoy. Iso anasaysayaan, no saan kan agpakpakita ditoy. Di kagda nagpangulo Kuligo. Awan ti makaipawil iti kayat kong aramidan. Siyak itan ti Pangulo. Katrumbeng agtungpal kanyak dagiti tattao ti Saguday. Wen, rumbang lang akas na Hidon. Ngamin, sikat ti Pangulo. Oray ni Tamar. Nagdamag kanyak. No apay nga da kayo kina Akliw ditoy. Kahit Imbagak ngawan ti dagas na. Gapo taama na ka. anya tinsungbat na, Saanan na nagtagari. Kat pinanawan naklatan. awan ti maaramidan na Hidon. Ngamin, pudno mat asyak ti amana. Iso nga awan anyaman na kankwana, no dituya kon nga agnaad. Abihan. Ala, inkaalain tay linutom alugaw. Ta ipakanta ni ti daytoy at tinulungan ta. Sige, aron. Ay na. Una yan, ti kasta na pasamakin ka. No asino ka man. Babae ka,
Ngem apay akas ta tinapasamaken ka. Kasla na parparigat kay ti saplet. Sakit naglitem ti agsumbangi rapingping mo. Sakit bimtak pa'y ti may sakiday mo. Uray siguro amamo ka. Ngam narigat ka mailasin. Gapu iti kasta alangam. Kat ala, aywanan da ka. Aging ka apumiksa ka. Aging ka nga umimbag ka. Katurogan ti babae. Amihan. Wan aron, kaasiman. Agsidda awak launay. Takas ta tinapasamak kenkwana. Kunak no natayan. Ngam saan mo't gayam. Apay anak kadanon ijay bakir. Day tangarod di pampanunutek. Mapanya taaga no? Ngam kasladyak patyan. Orayan ta nga agsubli ti pigsana. Kat kasarita ta na imbang. No asino man day di ababay. Tinapatag kat tinulungan ta. Na imbag nga agsapang balasang ko. Nakariing ka ka din. Umay da ka pa kanen kan painuman. Nakariing kagaya man. Nagsakit. Tibagpagi. Ay, huwan Nasakit talaga. Naapgas pa iti sugat mo. Gapu itiin kabil mi nga agas. Pampanunutek ti mapan agsapol iti nalaing amang agas. Ta iso ti mangagas ken ka. Saan ko ngamin niya amo ti agagas? Iso ama panak ijay sinamar. Tainak man kasaritan nila kay Kiweng. Damag ko nga ijay kano sinamar tayan na kay. Mapan ka kumaitan aron. Sa pulom day talakay. Wen, amihan. Agdinamag analaing day ja alakay. Kat sapay lako mahata masaraka. Ingkaitan aron. Halang arod. Si kanti makaamukin ko na. Amihan. Rumwarakon. Kat sapay lako mahata masaraka. Wan, ingkan. Di kan agtaktakpay iti kanito. Masarakan nga ta nilakay aron ti mangagas a nilakay kiwing. Gagayem, di yuliwayan adenggen, ti tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Kalaleng!